Alla! Men doğma qırımtatarı qızım. Adım Sevil, soyadım Lâtif-zade. Meni ecdadlarım çoq halqqa tanılğan kişiler. Emcem Abdulla Lâtif-zade, şair, babam pek bilimli insan edi, Amit Lâtif-zade. Bütün ömüri meni soylarım, babam, emcem, anam, bütün iradesini oquv, bilgi, halqımıznıñ Bilimin keñleştirmek içün çalışqanlar. Ana, bu menim mektebim. Birinci sınıftan ekinci sınıfnı bitirgençek men bu binada oqudım. Sınıfımız tolu edi bala, belkim bir 30 bala bardır. Millet ayırmay edik. O deseñ, soñundan sürgünde olğanda kartoçkama baqsam, anam dedi, Bu qızçıqnı nemseler attılar, bu qızçıq evakuitsiya etti, bu çingene balanı da attılar. O deseñ, bizim sınıfımızda çeşit türlü millet balaları oquy eken. Nemseler zapt etkende bizim Vatanımıznı, öyle etip balaçıqlarnı da öldürgenler. Bir künü tım-tırıç olğanda, Zırr-zırr etip maşinalar toqtadı, ğur-ğur-ğur-ğur etip başqa tilde, o deseñ nemseler eken, sürip kirdiler bizim üyge, bir şeyler ayttılar. Anam bek qorqtı, ondan soñ, demek, biz köyge. Qart babam, Abdulâtif qartbabam ocalıq etken Yedler köyüne, Telman rayonında, başqa adı Taşlı Şeyh Eli edi, anda köçtik. Şonen bir daa mektep körmedim, on beş yaşınaçek, çünki yaşayış bir kesek ötmek içün edi, bombadan saqlanmaq, Duşmandan qorqmaq, aç qalmamaq öyle ömür. 44 dörtünci yılğaçek köyde yaşadıq. Er vaqıt hatırlay edim, oqumağa pek istey edik epimiz de. Lâçare, oquv yoq, çalıştıq. Aydı, napayıq, bu da bir hatıra. Ey, Vetanım, sevimli Vetanım! Sürülecek yılı bek güzel urojay olğan edi. Episini yazıp aldılar biz ketecekte bu soldatlar. Meni anam bir yıl hasta yattı köyde, plevrit olıp. Endi hastalıqtan turğanda saat. Tañda beşte qapını qaqıp, eki dane soldat kelgenler, Çabuk oluñız, beş minut, on beş minutta azırlanıñız, mektepniñ yanında cıyılışacaqsız, maşinağa. Anam ğarip tek bir ridikülçigi, içinde dokumentler. Yolda ebet qıynaldıq. O vagonlar bitli. Aptem vokzal toqtağan vaqtına barıp sıcaq suv alıp, bizni cuvundıralar amma, sabasına kene bitlimiz. Keldik Üzbekistanğa, bizni uzaq köyge yiberdiler. Çoqqa barmay, epimiz, menden ğayrı ep bütün qoradamız tifnen hasta oldı. Serverçigimiz keçindi. Dörtayaqlanıp desem yalan tügül, men anaçığım eşitken detdom olğanını, şo detdomğa barıp, köre tatar zavedüşisi, adın unuttım, Adamanova familiyası, Anamın terbiyeci etip ala, aptemi terbiyeci etip ala, aptem cenkke qadar yedi sınıf bitirip yetiştire, ağam da beş sınıf yetiştire otliçno oqup, men tek eki. Öyle etip ağamnen ekimiz detdomda olamız. Mına bu tatar gruppası detdomda. Mına meni ağaçığım Qulaqları balaban edi. Kokanddan verbovşçikler keldi. Anam dedi, başına bizni toplap, Balalar, men sizni oqutamaycaqım, zenaat sabisi olmaq kerek. Ana, ketiñiz verbovka. Meni almaylar, boyum kiçkene. Aptem söz bere, Meni de alıp kete. Üçümiz de bir FZO-ğa kiremiz Kokandda. Biz slesar olacaqmız, ağam tokar. Anda da açlıq çektik. Men mektepke qatnap başlayım on beş yaşında dörtünci klassqa. Yigirmi yaşında onuncı sınıfnı bitirem. Yedinci sınıf bitirgen soñ ketamayım, komendantskiy rejim ola. Birinci kere türmede turğanım, ağama kitem çalışqan yerine. Bir kere barıp keldim, güzel. Ekinci kere kettim daa, dokumenti dep, a, familiyamdan tanıdı, tüş bu yaqqa dep. Ana soñ o yerde altı kün oturdım. Meni sud ettiler, qol qoydurdı, bir daa qaçsam, 20 yıl berecekler. Babam ğarip ştraf berdi. 61-de evlendim, Yangiyülge tüştim. Yangiyülde Femi degen adamnı atqan edi militsiya. Balaban, uzundan-uzun demonstratsiya yapqan edik biz. Öyle devirde milliy areketke qoşuldıq. Bir sobraniyede aytıldı, bir aftanıñ içinde yol qapatıldı Qırımğa. Areketni küçlendirmek kerek. Nas, ketmek kerek öz, öz arabañnen. Biz aqayımnen bir-birimizge baqtıq, keteyik, keteyik, ketemiz. Samolötnen kelip tüşsek, bizge yol açıq degil edi. Bardıq biz Kolçugino degen köyge. Andan laf ettik, qurulayatqan evin, bitmegen evin alacaq oldıq. Aqçısını berdik. Endi selsovetke barıp alacaq olsaq, başladı, oformlât etecek olsaq, predsedatel satıcını sökmege. Men de qapı artında turam. Sen bilesiñmi kimge satasıñ? Olar satqın, qırımtatarlılar. Soñ men sürip kirdim. Men dedim, siz neye yalan aytasız? Men o vaqıt, dedim, doquz yaşında bala edim, deyim. Meni sürme aqqıları barmı? Ana, öyle soñ kene bağçağa kelgende, kene bizni oblava etip, avtobusqa minserttiler. Qırımnıñ tez çetine çıqarıp taşladılar. Meni aqayım dedi, kettik Novoalekseyevka. Ana öyle etip. Bir yıl Novoalekseyevkanıñ köy yerinde çalışsam, meni işten çıqardılar. Öyle çekişmeler çoq oldı. Şu arada meni bir oğlum oldı. Öyle etip ne olsa da, ana bu Abdulla endi birinci sınıfqa barğanda, biz kene Qırımğa dep keldik. Ne olsa olsun, kitemiz kene dep, 77-de bir daa yüklendik, kittik. Ondan soñ daa çoq qıynaldıq, amma endi Vatan daa. Yedi kere daa köçtik, lâkin yerleştik. Aftada bir kere bazarğa alıp ketip süt-qatıq sata edim. Ana şo bizim balalarnıñ çorabına, şekerine, ayvannıñ yemine. Er aftada selsovetke çağırıp, naruşayete pasportnıy rejim, ştraf qoyalar. Ştraf bermeymiz, aqçımız yoq. Soñ soraq eteler, ayvanıñıznı nenen aşatasız? Kolhozdan qıslay berleyler. Üyüñizni nenen yaqasız? Aytam, satamız süt-qatıqnı bazarğa alıp ketip, oğa alamız. Öyle etip kün keçirdik. Eto semdesât vosmoy god. İbragimov Cafer, tısyaça devyatsot pyatogo goda rojdeniya. Olar Aqmescitte, Simferopole, kupili dom, a ih vıdvorili i veşçi vıstavili za predelı dvora. Vot tak vot, militsiya. I vot on sidit odin, jdet, kogda kto-to iz rodstvennik i naş narod pomojet kuda-to uvesti vsö eto. Eñ qıyın devir bu, ebet, bir daa Özbekistandan Vetanğa qaytqan. On üç kere köçmek, o qolay şey tügül. Yollarda, ızlarda meni balalarım doğdı. Altı yıl anda, doquz yıl Novoalekseyevkada balalar östi, birsi daa doğdı, dört tane bala oldı. Qırımda edik, ne olsa olsun, öz Vetanımızdamız, dep bir yüzümiz açıq edi. Küreşniñ soñuna çıqmaq kerek, dep tanıy edik.